Lesson 3 Weather. This is one of our favourite topics in Ireland, so as before, listen and repeat. It is hot. Tá sé te. It is sunny. Tá sé grianmhar. The sky is blue. Tá an spéir gorm. It is 25 degrees today. Tá an teocht ag 25 céim inniu. It's a fine day. Lá breá. It's hot and sunny and the sky is blue today. Tá sé te agus grianmhar agus tá an spéir gorm inniu. Now, on to not so good weather. Listen and repeat. It is cold. Tá sé fuar. It is cloudy. Tá sé scamallach. The sky is grey. Tá an spéir liath. There is a strong breeze. Tá gaoth láidir ann. The weather is terrible. Tá an aimsir uafásach. It's cold today with a strong breeze. Tá sé fuar inniu agus tá an ghaoth láidir. The sky is blue and it's 25 degrees today. Tá an spéir gorm agus tá an teocht ag 25 céim inniu. It's cloudy with a strong breeze today. Tá sé scamallach agus tá gaoth láidir ann inniu. Now try saying today is cold and cloudy. Tá sé fuar agus scamallach inniu. Good. Now what about it's hot and the sky is blue? Tá sé te agus tá an spéir gorm. Uh-oh, here comes the rain. Okay, as always, listen and repeat. It is drizzling. Tá salachar báistí ann. It's pouring rain. Tá sé ag stealladh báistí. There are hailstones. Tá clocha sneachta ann. It will snow tonight. Tá sneachta air anocht. What is the forecast? Cad é tuar na haimsire? There are hailstones and it will snow later. Tá clocha sneachta ann agus beidh sé ag cur sneachta níos déanaí. Is rain forecast tonight? Bhfuil báisteach geallta anocht? Now try saying, It's drizzling rain tonight. Tá salachar báistí ann anocht. Now the weather in the different seasons. In spring you get sun and showers. San earrach bíonn idir ghrian agus ceathanna ann. In summer you get long sunny days. Sa samhradh bíonn laethanta fada grianmhara againn. In autumn, strong winds blow the leaves off the trees. San fhómhar, séideann gaoth láidir na duilleoga de na crainnte. In winter, it rains a lot. Sa gheimhreadh, bíonn sé ag cur báistí go minic. Sometimes we get snow and ice. Uaireanta bíonn sioc agus sneachta againn. Can you say in autumn you get strong winds in Irish? San fhómhar bíonn gaoth láidir againn.